Soman jaga hwnkhe to. Mairung khe tisa hiligo. Aro sinmaroni omoilo kudrema bagan baron. Mo rugi rok thana phansi kosto. Ta kiklai, ta kiklai de hambo. Rubber bagan rwna bagwi chesta khainai, lekha pora khai tongkha hinkha de, hinkhe borokno chwng tamo khai chubai man, chwng abono jotoni sohojogita chubalainai. Chwng tini oti khai chubalai tongmani ektano karon je chini Maharaj chwngno chini Tipra Mothano je bujok man darai, je norok kwrwi borokno chubadi hin saman darai, chwng tini Tipra Mothani torof theke chwng tini Pochim Champasorani wngwi chwng chubalai tongo. Oro o chwng asole hinkha de hinkhe chini mo 26 Asrambari Bidhan Sabha Kendroni mo kaisa chini Pochim Champasorani 3 nong ward ni 2 nong Boroibari hinjago mo. O jaga o, o thaio chwng tongwi tini borokno kisa chubanani phailaijak. Chini oro o phai majak phaikha chini district ni working president, chini mama Trithi Debbarma, hinkhai ang niji 26 Asrambari block committee ni vice president, ani bumung Subal Singh Debbarma. Chini block committee ni member ani o Pochim Champasorani no Monoranjan Debbarma, vice chairman Manav Debbarma, tei chini wngkha song tei tamo hinai chini wngkha YTF ni wngkha tongno kain ketham borok rok tei joto borokno twi no chwng tini oti khe no chubalai tongo. Chwng oti khe chubanani chwng tamoni bagwi oti khe chuba hinwi bui onek borok proshno khaio. Chwng hinkha de hinkhai o chubamani ektano karon chini borok kaisa chubamung manthun. Jekono jaga chubalai jodi chwng twlangma kha de hinkhai chwng bo kichale saijo mano, bo kichale chubamung mano hinwi chwng chubalai tongo. Sudu oro simiya, chwng bibhinno jagao chubai phaio ebong onno jorabo chwng chubai thanani hinwi kha khaiwi tongo. Aswkno kok sachinai, aboni bagwi norokno chini logi tongmani bagwi norok media person rokno haino hai paiphlaiya hambai yapharwi ano kisa kok samung oro pai.